tini jotono ani khapangni hamjakma yaphari ang ani Koklob suijak ang khuktangi khnaronai tini kha Mother's Day bumarong sal hainbang ani amano dedicate khai ang kaisa Koklob suimani ani amangkha semao thei thangkha sungno yakari kalangkha hainbang ang ani aman nutui kaisa Koklob suikha aman nutui u Koklob suimani joto buman omhaike common customer haipana special kisa kisa juta tongo ge aronio sairok tongke nyong thane ang nakarsan o ani amayoi khapangni ama ninle hamjakma kabangma borok bipelai khe kahama ningle kob koine nema samungo bu dara kasrangma chin DOPHA no bu hamjak naima Tripura hani bagwi wansok krakma tinile nono belai ke muitaman kha an bukhawo belai ke kha khamkha sungno nangle yakari kalangkha naite naite bisasi kagai thangkha o ani amayoi khajani ani ama nonole ang suthai kabangma susni sugui subai manliya bukha selagma bo te kaglia ani saya sugya no nakar jadi nini hamari roklai tongjadi talchuku oksingo tuiterei hamung sinia samung charaterei apsakalei ni khi sutuigo thuterei nono suljaknai mungsas manai kerei nangna ani apha nangna ani ama subai manliya nini hamjakma phunukha ano sangsar kotorma yaphar nono ani kathar khulumma phörungkha nangle ha DOPHA no hamjakna tei borokni bagwi samung kaham khaina nang ungkha poitok gnang surinai bwrwi Brijisa bisi kolok besai kerei khorokjar besano snam khaborok besu kostong khana wansok dinaro masaya manungya kelekopung ungmani tongthai chathai kerikhe matong mani kosto no kosto hoya seler no phunugya jolema okhuima wansokma sirolanglia o ama Anglenin thani sukjaya basa kathani ni bukhabai nakarjadi kisa nini phola khaksangma manthung chukno ha sakao jeng malai sithung tongsithung hamari chukno ha sakao molbrum brum nin theiplaya pholao joto naitongerangno an khapang hamjama hain hai chibaya phari oron mothakha